Kodima. Kunu Sidi, a? Juju Sidibe. Juju Sidibe. I be muŋ ne fo la Gambia musoolu ye bii? N be meŋ fo la Gambia musoolu ye, n be a fo la i ye ko, n be Ala kooma, n be kiilaa kooma. Ŋa Bampu looyaa kooma. Looyaa biriŋ i ko looyaa, looyaa cuk. Nte be bula la looyaa nooma. Nte keemaa wo le mu jaŋ ceyamaanoo ti. Looyaa ye dumuŋ ke nte keemaa la buŋ kono, a taata fo siiɲaa saba. Wo le keta a la dumuŋ na. Luŋ wo luŋ niŋ bii teemoo, n be looyaa kooma. Gambia musoolu, n si ɲiŋ fo naa le ko, ali ŋa bula looyaa nooma. Looyaa le mu balafaa mansa ti. Looyaa le mu kayira mansa ti. Ate le ye bankoo loŋ, ate le mu bankoo diŋo ti, ate le ye bankoo fanaŋ loŋ. Ate le si bataa bo noo n kaŋ, ate le si koleyaa taa noo n kaŋ, ɲaa siyo be ɲaa. Woto Gambia musoolu, ali ŋa ɲaalu yele, ŋa ɲaalu yele. Abaraka baake n naa, ɲaato domandiŋ n si kacaa. Yoo, n si alimaamoo kumandi, a si naa duwaa ke kafoo ye. Bisimilla. Duwaa le, duwaa ke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. N be dindiŋ bee kontoŋ na, n be jaati fanaŋ, n be bee kontoŋ na, Ala bee kontoŋ na. N be a fo la fanaŋ, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Fana de, fana. Fana de. Yaakaaroo fanaŋ be ali ye. Alhamdulillah, n be duwaa la. Ali ŋa katiŋo fo ali si a yiriwa ka a sabati. N na jikoo niŋ n na toolu fo ali si bee timma. N na ɲaaboolu fanaŋ puru ali ye feŋ ɲimmaa la. Bee ka naŋ duwaa fanaŋ de jikiriŋ naŋ na, lafiriŋ naŋ na. Fanaŋ bii samba ɲiŋ hawjari ŋa koto faŋ. N lafiriŋ ŋa naŋ hawjari ŋa wala puru kuuroo ɲiŋ ye koyi. Insha Allah, kuuroo be koyi la. Ala si a la ɲaameŋ, a diyaata ali ye ɲaameŋ, Ala be a ke la ali ye wo le ɲaameŋ. Insha Allah. Almaami baa, ate maŋ janfa noo, ali ye a la ɲaameŋ, baloo maŋ feŋ jaŋ baake. Nte le maarii be kono jaŋ seetaanoo le jaŋ, puru ka kafoo kontoŋ, a la sewoo kaŋ, a la tuɲoo kaŋ. Ala naa je, a maŋ naa je ɲaa wo ɲaa, a be ali kanuriŋ, a be seewariŋ ali la. Bii a be daameŋ, a niŋ kontaanoo kono. Koridaa bee be seewariŋ, baa bee be seewariŋ. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yoo, saayiŋ n si naa duwaa ke. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. La yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyuhu as-samawati wal arda. اللهم صل صلاة كاملة وكاملة النبي الذي تنحل به الكرب وتنفرج الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب والخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على A baraka baake Imam. Alamaa ali duwaa muta. Niŋ a muta, Alamaa sara la teema. Yoo, ali ŋa miŋ sotomandi na baŋ. Yoo, m be Pacari UDP la committee bee kontoŋ na. M be alkaaloo aniŋ alimaamoo bee kontoŋ na. UDP la National Campaign and Organizing Committee, wolu le be bankoo taamaŋ taamaŋ kaŋ. Biriŋ Ɲoomi, ka taa CRR, fo Basse Bimpele, CRR la dindikoo to jaŋ, miŋ mu Pacari. Woto m be Pacari la UDP bee kontoŋ na. M be a fo la ali ye ko, ntolu be Sila Walaŋolu la patiinoo to, bayiri kari naa la, a ɲanta wuli la puru ka naa banku yaayoo la. Ŋa dulaalu le tomboŋ ŋa itinéraire kono, dulaalu miŋ ye a loŋ ko tuma doo baa to i be a fo la ko UDP la semboo maŋ wara jee. Wo dulaalu to, n taata wolu le to puru n ye kacaa politikoo la. Ŋa dulaa doo bondi buka itinéraire kono, dulaalu minnu ye a loŋ ko wolu mu yaa le ti. Dulaalu minnu ye a loŋ ko wolu mu yaa le ti. Bari politikoo niŋ i be a kaŋ, i ka taa dulaalu to minnu ye a loŋ ko tuma doo baa to i be a fo la ko i la support semboo maŋ wara jee. Pacari niŋ a ɲoŋolu, wolu mu UDP la dulaalu le ti. Ŋa a miira niŋ i be programoo soto la jee, i ɲanta party leader samba la jee le, woto ka ke ŋaaɲaa dulaa le ti. UDP la ŋaaɲaa dulaa le mu Pacari ti. UDP la ŋaaɲaa dulaa le mu Pacari ti. Woto wo le ye a tinna jaŋ maŋ ke na ko bankoo bee keta kaŋ kiliŋ ti le, bankoo bee be UDP le kono. Woto Pacari jaŋ maŋ ke na meeting dulaa ti. Ŋa wo programme doo lameŋ ne naata jaŋ ne Pacari, ŋa ali kacaa. Ŋa ali miŋ bo jaŋ, hani party leader faŋo ye a yitandi ko dulaa doo be jee Pacari doo dulaa siifaa le. Woto maŋ jari i doo la taa wo to. Woto jaŋ mu UDP le ti. Woto fo ŋa chairmanoo dammaa le kumandi, a si fita wala bisimilla. Chairman. Salaamu aleykum. M be dunkaŋolu bee kontoŋ na. I ye bisimilla Pacari saatoo kono. Pacari jaŋ, kabiriŋ 94, 96, ka naa bula saayiŋ na, Pacari nene maŋ muruu kooma, UDP la kuwo to. Pacari kono, ntolu jaŋ kumoo ka siyaa. A siyaata baake, doolu be a fo la ko haa, i be wuli wuli la jee, bari i maŋ a je, i maŋ nafaa soto. Bari n ka meŋ yitandi i la wo le mu ɲiŋ ti ko, n maŋ mansakundaa soto. Niŋ n maŋ mansakundaa soto, luŋ wo luŋ, Pacari be a la niyo soto la, inshallah subhanahu wa taala. Ntolu de jaŋ Pacari, musu kafu kee, dindiŋ keebaa, m be a fo la ali bisimilla Pacari saatee kono, inshallah, baraka. A baraka baake, chairman, i ye miŋ fo a bulaari wo le ɲaama. Pacari mu UDP le ti biriŋ 1996. Ŋa a miira Lower Fuladu la first UDP la candidate, Mister Sama bota Pacari jaŋ ne. Woto kabiriŋ a be koleyaariŋ Pacari be UDP. Hani bii ŋa a loŋ ko Pacari be UDP le, diyaamoo le ka siyaa. Bari miŋ mu tooɲaa ti, wo be sabatiriŋ ne. Woto fo niŋ ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ka a yitandi ali la ko party leader be naa naŋ next month. Tuma doo baa to niŋ a naata next month, n na programoolu kono fo a be ke la koti sikoo le ti. Bari daŋ wo daŋ mu ntolu fanaŋ yaa ti. Places like here, Pacari, UDP maŋ caahaŋ soto wo to. Juuboo ka joo le politikoo ɲiŋ kono, i ye a fo ɲaamiŋ a be laariŋ wo le ɲaama. A maŋ ke UDP mansakundaa ti foloo, maŋ tara mansakundaa kono. Bari niŋ UDP mansakundaa naata waati wo waati, dulaalu minnu ye a loŋ ko a suuteeta ko wolu mu UDP le ti, anduŋ i bataata UDP la. ɲiiɲaa ka joo le, aniŋ UDP be ɲiiɲaa joo la le, aniŋ Bacar ɲolu fanaŋ be tara la wo ɲiiɲaa le kono. N na siloo fanaŋ kaŋ, fo n ŋa ɲaatonko baa kotisi koolu lem, ka a yitandi ali la ko National Campaign and Organizing Committee lem. N na musuboo be siiriŋ jaŋ na, i ka a fo a ye Awa Tambadou. A fanaŋ be fondinkee musoolu la ɲaatonkayaa le koto. Honorable Demba Tambadou diŋo le mu a ti. So, bii, a fanaŋ be National Campaign and Organizing Team kono le. Doo fanaŋ be siiriŋ jee, i ka a fo a ye Jine Maro, ali la CRR diŋo wo le mu a ti, Makati diŋo wo le mu a ti. A fanaŋ ne be musoolu la ɲaatonkoo le mu a fanaŋ ti patiyo kono. Anduŋ a keta lead councilor fanaŋ ti, KMC, bii ate le tomboŋ ka a marandi musoolu bee la. Woto biriŋ ŋa a miira wo kafoo ŋa a siindi. N na honorable fanaŋ be jaŋ, ate mu senior administrative secretary ti. Ŋa a miira niŋ patiyo la seniority be jee, a fanaŋ mu alifaa baa le ti patiyo kono. A maŋ ke alifandiŋ ti, alifaa baa le mu a ti patiyo kono. Niŋ i ye a je, i ye Ousainou Darboe je. Ousainou Darboe te kuu kuu ke noo la UDP kono. UDP ka taa niŋ principle aniŋ siloo la. Ousainou te kuu ke noo la ɲiŋ fondinkee kooma, meŋ mu Honorable Alhaji S. Darboe ti. A fanaŋ be kafoo kono, ate le mu député ti fanaŋ Brikama. Dodou Kasanjata fanaŋ be jaŋ ne. N na general campaign manager Solo be fanaŋ be national campaign and organization team kono, Dodou Kasanjata. Honorable, Sana Fadera be jaŋ ne, itelu bee taa naa la Bacar saatee kono jaŋ ne, biriŋ koomanto UDP la wituro kono, niŋ Segu Niass, a fanaŋ be kafoo kono. Deputy campaign manager fanaŋ be jaŋ, Baboucarr Lopez Jammeh. Bayiri a maŋ ke miitiŋo ti, bari n si musu kiliŋ kumandi. Miitiŋo be Brikama Baa le, a si ɲiŋ toŋolu bisimaa. Haa, ali ŋa ɲoo so, jali musoo, jali wa, hani, hani, n batu, hani, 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 n ko, hani, n batu, kana diyaamu la, a te ke noo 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 la. Hani, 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 i so. N batu, jali musoo, jali musoo. Haa, n batu, jali musoo. Jali musoo. Yoo, assalamu alaikum, Pacarinkoo. Bisimillahi arrahmani rahim. Alhamdulillahi, tentuloo Maariŋo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi, Mansa tentu. Nte la diyaamoo te siyaa la bii tiloo to. Niŋ i ye a je ŋa ɲinnu kafu naŋ, kafu naŋ puru i ye futa jaŋ. Jaŋ be positionoo miŋ to, ntelu ŋa a loŋ ne. Yaya Jammeh ntelu la ɲiŋ faroo taa le. Bari jaŋ, hani sini, hani sinindi, jaŋ mu Sooninkee saatee ti, moo dama naŋ be roo duwaa la. Niŋ i ye a je n saalu ye duŋ na, Jambe ɲaama ali si a loŋ ko a doobaa fula Yaya Jammeh dunta Jahally Pacharr. A la duŋ Jahally Pacharr a ye konkoo le dii ntelu la. Nuŋ to tubaabu maanoo, ntelu ka a fo ko wo ka noora n na le. Bari bii m be palaasoo muŋ to bii, ntelu faŋolu ka tubaabu maanoo saŋ, ntelu la kuwo mu Ala faa ti. Baroolu bee tiɲaata. Domoroo maŋ soto noo, baluu ɲaa maŋ beteyaa, businessoo maŋ beteyaa. Wo ye n niyo kuyaa jaŋ de. Nte duŋ na jaŋ, hani Hussein muŋ be a nooma suutoo niŋ tiloo, m be a nooma muŋ ne la, a ye faroo juubee. A ye Jahally Pacharr juubee. Ɲiŋ Jahally Pacharr wo le mu duniyaa bee ti. Ntelu ka banku le balindi muŋ ye a loŋ ko muŋ maŋ ke Pacharr. M be bori la a nooma, m maŋ a fo a ye n so kodi la, m maŋ a fo a ye n so feŋ wo feŋ la, fo a dadaa, a ye faroo dadaa. A ye faroo dadaa. Wo le mu nte la kumoo ti. Alifaalu fele siiriŋ jaŋ, n na saatee keebaalu, i fele siiriŋ jaŋ, m be i tentu la, m be i jayi la. N na ɲiŋ alifaalu, niŋ i ye a je ŋa i bondi naŋ jaŋ, n ko i ye funti naŋ, i ye a mira nuŋ ko m se ko m be yaayi kenseŋolu la. Wo le naŋ fanaŋ n lafita fo ali si duŋ naŋ jaŋ. Bari koleyaa muŋ be laariŋ ntelu kaŋ jaŋ, fondinkoolu fele m bulu jaŋ, i maŋ dookuu dulaa soto. Fondinkoolu be siiriŋ m bulu, i maŋ dookuu dulaa soto. I si dookuwo ke daameŋ niŋ i si a soto. Wo bee, yiriwaa maŋ ke. Wo yiriwaa wo ye moolu niyo kuyaa. Nte la kumoo te jamfa la, a si daŋ jaŋ. M be ali tentu la, m be ali kontoŋ na, niŋ kaŋo, m be ali salaamu la, ali niŋ baraka. Faroo to, faroo to. Yoo, a baraka baake. Ŋa a mira n si baari jamaa ke la. I ko doolu la caaboo jolonta, caabi mesendiŋ fula. Moo moo la caaboo juubee, Ala ali baloo juubee baŋ, moo moo la caaboo jolonta, a si naa kaŋ na. Ŋa a mira n si feŋ kumandi n na diyaamu la labaŋ meŋ mu Honorable Alhaji S. Dabo ti. A si naa naŋ, a si kuma dantandiŋ fo, a la faroo la kuwo meŋ fo. 4 minutes. 4 minutes. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. M be alkali baa tenteŋ na aniŋ almaami baa. N na chairman, Keelani Musila, aniŋ n na fondinkee ɲaatonkoolu, m be i bee tenteŋ. Musoo miŋ bota diyaamoo la jaŋ, m be a santo kuŋ baaka. Kumakaŋo meŋ fo bii jaŋ, n taata Fuladu saatee, saatee kaŋ kumakaŋ kiliŋo le fo. Woto i ye a yitandi ko kuuraŋ kiliŋ wo le be Fuladu, anduŋ kuuraŋ kiliŋ wo le be Gambiya bee kaŋ. N na samaa senoo, saayiŋ niŋ a maŋ faa, a lanjurta baake le. Gambiya la duntuŋo mu Jahally Pacharr le ti. Gambiya, m be yaakaariŋ ko Jahally Pacharr ɲanta Gambiya baŋindi la. Gambiya te maanoo bondi la naŋ banta la bankoo kaŋ. M be maanoo meŋ doo la, m be wo le domo la, anduŋ m be a tooki la fo ŋa a waafi. Ŋa a bondi Gambiya, ŋa a samba banta la bankoo kaŋ. Sir Dawda Kairaba Jawara ye ɲiŋ feeroo le landi Jahally Pacharr. Hani Yaya Jammeh biriŋ a naata, a ye feeroo tiɲaa ɲaa wo ɲaa, bari a fanaŋ ye a ɲaatiliŋ Jahally Pacharr la. A faŋo ka naa maani dookuwo la Jahally Pacharr. Niŋ saayiŋ, wo Jahally Pacharrinkoolu faŋo ka a fo ko, itolu buka maanoo dookuu noo, woto Adama Barrow wo le Jahally Pacharr la maani dookuwo wo le ye a tiɲaa. Fuladu la maani dookuwo wo le ye a tiɲaa. Gambiya la maani dookuwo wo le ye a tiɲaa. UDP ko, niŋ ali ye mansakundaa dii ntolu la, n na nata luuloo ŋa meŋ fo, m be kuwolu meŋ kummaayaa baa la, m be mennu celu la ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le n lafita ka konkoo ka a boyi ɲiŋ bankoo kaŋ. M be konkoo boyi la ɲiŋ bankoo kaŋ ɲaadii le? Samaa senoo m be wo le yiriwandi la. A ye bo Dabakala senoo to, a ye taa Masiŋ senoo to. Niŋ i taata tubaabuduu bankoo to, moo meŋ ye a loŋ ko a mu fandi, ŋa ɲiŋ laahidoo taa, a te n taa la sanji 10 na, Gambia be a faŋ soto la baluwo la karoo la. Anduŋ niŋ ŋa wo ke, nte maanoo nte a bondi la naŋ bantala bankoo to, ntolu le be a domo la, ŋa naa a waafi bantala bankoo to. Wo le mu maanoo nte a import la. Nte maanoo be a export la le. Anduŋ n bee ŋa a loŋ ne, Gambia la buntuwo be daameŋ to, Gambia la tandakoo be daameŋ to, wo le mu jaahaal kaccaar. Meŋ ko dookuwo maŋ soto. Meŋ ko dookuwo maŋ soto. Niŋ i ye senoo yiriwandi ɲiŋ bankoo kaŋ, wo ye dookuntaŋyaa, a ye wo le talaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Samaa senelaa, a be jari la le, a ye moolu ye foɲo office dookuwo la, i ye naa samaa senoo la. Kaatu i be meŋ soto la samaa senoo to, i te wo soto la office dookuwo to. Karoo bee joo la 3000, karoo bee joo la 2000, karoo bee joo la 1000. I ye naa samaa senoo la, wo le be jari la, i ye wo karifaa joo, i ye wo taa. Woto n ka meŋ fo dookuu sotobaliyaa, a be talaa la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. N bee bi naŋ na kunkoolu le to, Yaya Jammeh ka meŋ fo, back to farm, back to farm, back to farm. N bi naa le ɲiŋ wo ke. N konoo, n be wo le kele la foloo. Niŋ i niŋ i konoo se kele, i ye i konoo ɲiŋ, i ye wo soto, i ye wo soto. N si a fo ko i la faŋ soto a be naasi la le. Niŋ i maŋ konoo, wo maŋ soto noo foloo, n maŋ konkoo bayi noo. N na freedom niŋ n na faŋ soto ɲiŋ, n te a bayi noo la. UDP be meŋ bala la, n be meŋ ke la foloo la ɲiŋ bankoo kaŋ, wo le mu konkoo ŋa a bayi. Niŋ ŋa n konoo ŋa wo soto, niŋ n lafita buŋ ɲimmaa loo la, n be a loo la le. Niŋ n lafita sirifeŋ ɲimmaalu duŋ na, n be a duŋ na le. Niŋ n lafita ka taa karambuŋ koleŋolu to, karambuŋo meŋ daa jawuyaata, n bi taa noo jee le. Bari meŋ buka a la kontoŋ niŋ siimaŋ soto noo, wo be miira la ɲaadii le ka bunjaŋ ka a loo? Meŋ buka a la kontoŋ niŋ siimaŋ soto noo, wo be miira la ɲaadii le ka a la dindiŋo samba university? Woto konkoo n be wo foloo bayi la, anduŋ a tolu le be ke la suŋo ti, jaahal paccar, fulanduŋ, ɲaani, wolu le be ke la Gambia buntuŋo ti. Ali ali la kartee dii Ousainou Darboe la, ali ali la kartee dii UDP la, ali ali la kartee dii, ɲiŋ falindiroo n be wo le ke la, niŋ ɲiŋ falindiroo keta, Gambia be a faŋ soto la le. N be ali tentu la, n be ali jayi la, ali niŋ baara, ala baraka. A baraka baake, Honorable Alhaji S. Bah. Ŋa a miira n si na diyaamoo dandaŋ, n si duwaa Brikama Ba radiloo le to, mitiŋ baatoo le to. N si sali kiilaa ma, bisimila. Amina, Amina.